No nad lubati tänu sellele ellu jätta, et liituvad Keskerakonnaga, noh. Aga neil oli ka kohe, oota, kas see kohe ka peale esimest valitsus aega kohe hakkati juba need kinni panema, nad natuke ingetsesid kauem võibolla isegi. Aga noh, jah, kus just kohe. Siis alguses sain ikka seal 7-8% ja siis kui, aga mis siis juhtub, kui ainukene Eesti pärimuskultuuri mingisugune partei või mingisugune esindus, tal on vähem kui 5% järgi jäänud, et mis siis sinna, kui nemad ei saagi sõna otsustada enda maal? Ei, ei, ei. Riigikokku ei tea, mis jama või põhise, see iga poe turgatud olema. Aga Riigikokku ei tea, 5% juba. Siis need kukuvad praegu tõsid osa, mis praegu on Riigikogus ka veel. Need on osa üks, kuidas ei olnud alla 5%. No ma olen aru, kui nad on mingisuguste Aafrika partei, milline 5%, pole vaja Eestis. Aga kui ta on Eesti maine, nüüd ka tal on vaja Eesti asja ja... Ei loe, jah, see jah. Ulme ikka. Aga nüüd partei tuleb tegema. Siis on, ei ole siis sama, et... 5% peale mingi mure kokku saada, aga samal ajal on teatud kogukondasi. Aga mõtlen, on niisugused kogukondasi, kellel ei olegi nii suur tulka inimesi olemas, et 5% kokku saaks. See on oluliselt, noh. Ja siis ei saa, ja see peab olema registreeritud, mingi partei peab olema nii sama kampa, et kokku sa võid seal ääni, noh. Ja see peab olema nii registreeritud. Ja demokraatik peab jälle olema äkki. Ei imestaks. Nagu see kurat, mis see lambo kasvatajad läks siin kurat sellele liidu, kurat tegi oma partei, nüüd ei saanki see kui liidu lukku ei saata mäste oma liidu jälle peale mäste. No, nii on või, noh, lõplik suurema meel see nüüd asi teha, joh. Ei saa, kurat, hääli, ega jäi vist selle registreerimise hiljaks. Nad leiavad ka kohe. Mingi põhjus. Kaks tundi ja hiljaks registreerimus õppis ära ja kogu. See on, täpselt ongi.